ngenataika video Sunday School. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Am sama-sama kitai, Allah Taala, Apai kami ti di serega. Terima kasih laban udah meri kami tinduk malam tadi. Tuhan, kami deka belagu enggau belajar jaku Nuan. Iring kami ari pun datai ke pengambis iya. Dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Aram kitai belagu dulu. Kita belagu ke lagu I Love You Jesus enggau Do Re Mi Fa Sol La Ti Do. Aram kita sertai sebut sampi ti diajar Tuhan Jesus, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Sapa Tuhan? Ngelala kita Tuhan? Nama kitai besampi ngagai Tuhan? Nama kitai belagu muji Tuhan? Nama ciri-ciri Tuhan? Aram belajar sapa Tuhan kitai. Arap. Anak-anak sekula minggu. Minggu tu kitai deka belajar pasal Tuhan ti tetap ati. Tuhan yang setia. God is faithful. Nama reti Tuhan tetap ati? Apakah maksud Tuhan setia? Reti iya, Tuhan ingat semaya Iya. Tuhan enda ninggalka kitai. Tuhan tetap ati enggau sayauka kitai. Tuhan tidak mungkir janji-Nya. Tuhan tidak meninggalkan kita. Tuhan setia mengasihi kita. Nyadi sehari tu, kitai deka belajar siti cherita ari Bup Kudus. Ha, minggu tu kita belajar pasal Nabi Hosea. Nabi Hosea enggau bini iya Gomer. Hari tu kita belajar baka ni Tuhan kitai tetap ati. Beketu cherita iya. Hosea tu siku nabi ti guna Tuhan kena kangau orang Israel betaubat ari dosa. Maya timpuh nya orang Israel idup senang, kaya. Lalu sida enda ingatka Tuhan. Orang Israel nyembah petara bukai. Petara ti digaga sida empu. Ba mata Tuhan, orang Israel nya baka sundal, laban enda ingatka Tuhan. Sida nyembah tuhan atau petara bukai. Jadi Tuhan deka ngajar orang bansa Israel. Tuhan lalu ngasuh Nabi Hosea kawin enggau siku indu sundal ke benama Gomer. Gomer mayuh ambai, lalu selalu nitihka mayuh ambai tauka laki bukai. Gomer nya enda setia enggau Hosea. Hosea enggau Gomer bisi tiga iku anak. Anak tuai ke benama Jesril. Nama tu diberi Tuhan kena ngingatka raja orang Israel. Tuhan deka ngukum raja laban aki iya Jehu udah kala munuh orang ba menua Jesril. Tuhan mega deka ngalahka soldadu Israel ba lebak Jesril maya ila. Tuhan ngasuh Hosea meri nama Lo-ruhamah ngagai anak kedua. Reti Lo-ruhamah nya tadi enda dikerinduka. Jadi Tuhan meri nama tu laban Tuhan enggai rindu tauka enggai ngampun orang Israel ti udah bedosa ngagai Tuhan. Nah, nya tadi Tuhan udah ringat ngagai enggau orang Israel laban sida nyembah petara bukai. Jadi Tuhan nya tadi maya anak ketiga Hosea, Tuhan mega meri nama Lo Ami. Reti iya ukai bala nembiak aku. Ha. Nama kebuah Tuhan meri nya? Meri nama tu laban Orang Israel diatu udah ukai nembiak Tuhan. Laban orang Israel nyembah Tuhan ti pelsu. Nyembah Tuhan ti digaga mensia, digaga sida empu. Ukai Tuhan Allah Taala. Jadi Tuhan ngai ngangau sida nya nembiak aku. Nya beri nama ukai bala nembiak aku. Okey, jadi udah nya Gomer udah nya ninggalka Hosea, nitihka laki ambai bukai laban sida ambai iya nya ulih meri iya. Pemakai, meri iya ai, meri iya gari ti manah, meri iya emas, meri iya mayuh reta. Semua utai nya utai di ka ati Gomer. Tang Nabi Hosea nya tadi enda badu madahka pesan Allah Taala ngagai orang Israel. Tuhan deka ngukum orang Israel, ngaga sida iya nyadi ulun bansa Asiria enti sema orang Israel enda pulai baru nyembah Tuhan Allah Taala. Jadi Nabi Hosea nya tadi enda badu-badu iya madah ngagai sida bansa Israel. Laban sida laban Hosea tu tadi ka nyelamatka sida iya, ka madahka ngagai sida iya ngasuh sida pulai baru ngagai Tuhan, nyembah Tuhan Allah Taala, badu nyembah badu nyembah petara bukai. Bini Hosea nya tadi, Gomer, lalu nyadi indu sundal. Mayuh macham laki ke enggau iya. Iya nitihka laki ke ulih meri iya reta, duit, emas, utai ke deka iya. Betukar-tukar laki enggau iya. Tang Hosea nya tadi, iya pun enda badu kangau orang Israel ngasuh pulai baru ngagai Tuhan Allah Taala. Anang nyembah engkeramba, Tuhan pesu. Tuhan deka ngukum orang Israel. Tang Hosea nemu wala ati iya, bisi harapan enti sida pulai ngagai Tuhan. Laban orang Israel tu ka nyadi dikerinduka, ka nyadi bala nembiak Tuhan ti sida iya pulai ngagai Tuhan. Gaya pengidup bini Hosea nya tadi, Gomer, makin balat. Pengudah Gomer betukar-tukar-tukar laki, iya lalu ba ujung-ujung iya, iya lalu labuh ke jari orang ke enda ulih mayar pemakai enggau gari iya. Orang ke miskin. Jadi Gomer nya tadi laban jatuh labuh ngagai jari orang iya dijual nyadi ulun. Nah, peda kita ba gambar nya nama jadi peda deh gari iya. Jai gari iya charik-charik nadai cantik nadai bajik agi. Peda deh siko laki ke baju biru nya ka palu iya nya laban iya udah jadi ulun. Jari iya udah udah diikat sida iya. Nya, jadi ka dijual jadi ulun. Tang Hosea, Nabi Hosea tadi bisi ninga pemerinsa Gomer nya. Oh, dalam ati iya nya kasih ga. Agi rindu iya ke bini iya nya. Jadi Tuhan, Tuhan pun madah ngagai Hosea, Alai nuan mupuk baru lalu ayanka pengerindu nuan ke iya. Nuan enda tau enda rinduka iya baka Aku. Ti agi mengkang rinduka orang Israel, taja pen sida iya limpang ngagai petara bukai. Jadi nya iya. Jadi Hosea nya tadi diasuh Tuhan mupuk nyelamatka bini iya. Jadi bekeni Hosea nyelamatka bini iya nya? Bini iya nya ke udah jadi ulun. Jadi Hosea nya tadi meli bini iya. Ko bini iya, iya ngena rega 15 singkap duit pirak enggau 150 kilogram barli kena bebaska Gomer nya tadi. Tu rega maya nya kena bayar ulun, kena bayar rega ulun. Nah, jadi udah bayar nya bebas meh. Gomer nya tadi jadi empu Hosea. Tang Hosea madah ngagai Gomer, Nuan udah tu idup enggau aku baru. Nuan mesti tetap ati. Nuan mesti setia enggau aku, lalu aku deka nyaga nuan. Baka nya meh kaul kitai enggau Tuhan. Enti kitai enggau ati ti baruh, Pulai ngagai Tuhan ari semua dosa penyalah kitai, Tuhan kitai mega deka rindu lalu merekatka pengidup kitai. Orang Israel maya nya nyembah petara bukai, ukai Tuhan Allah Taala. Jadi Nabi Hosea nunjukka sida iya enda tetap ati ngagai Tuhan. Ngena ngena pengidup iya empu. Jadi Hosea nya tadi nyadi chunto. Hosea enggau bini iya Gomer enda bahagia laban Gomer nya enda tetap ati, enda setia enggau iya. Gomer ninggalka laki iya. Gomer udah nya lalu merinsa ketegal iya enda tetap ati. Hmm, iya jadi ulun dipaluk-paluk. Nah. Nah, baka nya mega nembiak Allah Taala. Sida iya ninggalka Tuhan. Ketegal nya, Israel deka diukum. Taja pen nembiak iya enda ingatka iya lalu nyembah petara bukai, Tuhan tetap rinduka sida. Tu jaku Tuhan ba pengujung iya ba Hosea bagi 11 ayat 8. Ko Tuhan, Baka ni ko Aku ulih ngelengkaka nuan, Israel? Baka ni ko Aku ulih ninggalka nuan? Ati Aku ti nagang Aku ngereja nya. Aku kelalu balat rinduka kita. Nya, Tuhan rindu amat ngagai orang Israel. Hmm. Baka Hosea ti sanggup mayar rega ti mar kena meli Gomer, nyelamatka Gomer ari pemerinsa dosa penyalah iya maya timpuh nya suba, sebaka meh Tuhan Allah Taala sanggup mayar rega dosa kitai mensia ke diatu mayar Anak Tuhan, Jesus diperinsa ngarika kitai ba kayu regang. Anak-anak sekolah minggu, rindu kita ke Tuhan? Hmm, baka ni rindu nya? Chunto, baka kita rindu mai enggau kaban kita, mesti kita lelengau ke sida lalu enda sabar deka betemu enggau iya, kan? Enti udah betemu, mesti kita gaga ati lalu main lama-lama enggau sida, kan? Ha, baka nya meh kita patut rinduka Tuhan Allah Taala. Kita patut tetap ati, setia, rinduka Tuhan. Anang nyadi baka orang Israel maya nya, nyembah petara bukai. Anang nyembah petara bukai. Engka kita bisi betanya alam ati, Aku tu anak mit. Aku bisi menyembah petara bukai? Hmm? Bisi petara bukai? Nah, enti kita main game belama-lama-lama tauka main anak patung belama-lama-lama lalu enda ingat deka sampi ke Tuhan, enda ingat sembiang, sebaka meh nya baka nyembah petara bukai. Jadi, anang lebih ke utai bukai ari sembiang tauka sampi ke Tuhan. Tuhan mesti nombor satu. Tuhan mesti paling besai dalam idup kitai. Jadi, anak sekolah minggu ayat hafalan sehari tu kita ambil ari Ulang Adat bagi 7 ayat 9. Am kitai sama-sama baca. Satu, dua, tiga. Ingat, Tuhan Allah Taala kita endang siku aja. Ati Iya endang tetap. Iya deka ngingatka sempekat Iya lalu ngayanka pengerindu Iya ti meruan belama iya ngagai beribu serak orang ke dinduka Iya sereta ngasika pesan Iya. Sekali da kitai bacha Ulang Adat bagi 7 ayat 9. Ingat, Tuhan Allah Taala kita endang siku aja. Ati Iya endang tetap. Iya deka ngingatka sempekat Iya lalu ngayanka pengerindu Iya ti meruan belama iya ngagai beribu serak orang ke rinduka Iya sereta ngasika pesan Iya. Jadi, nama belajar kita minggu tu tadi? Tuhan ti tetap ati. Tuhan yang setia. God is faithful. Aram kitai besampi nutup ke utai pelajar kita minggu tu. Aram kitai besampi Tuhan, Nuan meh Tuhan ti tetap ati. Nuan enda kala ninggalka kami. Nuan meruan rinduka kami taja kami bisi manchal. Ampun kami Tuhan. Kami nyerah minggu tu ngagai Nuan. Iring enggau jaga kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen.